Sānuali ʻo e 2022. Meʻa pē ʻoku tau ʻilo ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea ko e ikuna ia kuo pau. Ko e ikuna ia kuo pau ki he siasi. Pea moʻui ha tangata kuo ne ʻosi ʻiloʻilo pau, ko e ʻOtua ʻiate au. Tatau ai pē. Tatau ai pē pe ko e hā ʻoku tau sio ki ai, kamata mahaki ia ke ʻalu he fānau, he ngaahi ako. Isolate e meʻa kotoa. Ko e lea ki he fānau, ko ʻetau malu pē ko e taʻataʻa ʻo Sīsū. ʻIkai ke tau toe lava tautolu ʻo fai ha meʻa. Te tau ō huhu, te tau ō fai meʻa talangofua. ʻIkai pē ke lava taʻofi. Ka ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia ia meʻa ʻoku ne maluʻi ai ʻa e mahaki ke haʻu pē ia ʻo ngata hē pea ʻalu. ʻIkai ke hū mai ia, he talamai ko ʻImanuela ia, ko e ʻOtua ia ʻiate kitautolu. Tau fakafetaʻi ia. Tuku ia ke fai ʻaki ʻetau foaki. Ko ʻetau vahehongofulu, ko ʻetau meʻaʻofa. ʻOku ou kole ki he ʻaho ni, foaki ʻaki ia e loto fiefia mo e loto hangamālie. Tamai, fiefia e ʻOtua ki ha loto pea mo ha foaki ʻoku fai ke fiefia. ʻOku ʻikai ko e foaki mamahi. He ko e foaki ʻa e ʻOtua naʻe ʻomai kia koe mo au, naʻe foaki mai ia ʻene ʻofa mo ʻene fiefia. Pea tau fakafetaʻi. Ko ʻetau toe aʻu mai ki he Sāpate ko eni ke foaki ʻetau meʻaʻofa. Ko e fakahā ki he ʻOtua, ʻEiki, ʻoku ʻikai pē mo ha toe ʻofa ia ke fakatatau ʻaki hoʻo ʻofa. Pea ko ia meʻa ʻoku mau foaki ai ʻemau meʻaʻofa. ʻIkai ngata ko ʻemau vahehongofulu, ka ko ʻemau ʻiloʻilo pau, ko e peseti 10. ʻIkai kākākunga ia ki he peseti 100, tauhi ʻe he ʻOtua koe mo au. Mei Sānuali eni ki Tīsema eni, peseti 100 ʻene meʻa kotoa pē. Pea tau fakamālō ai. Ko e ʻOtua lelei, tau tauhi ki ai ē, te ne fakaai ē, ko ʻene tuʻu tafaʻaki ʻiate kitautolu. Taimi ʻoku tau feʻamokaki ai, te fakaai pē ʻOtua. Taimi totonu. Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Ko e ngaahi pē ko e meʻaʻofa fungani māʻolunga taha. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku mau tofanga ai. ʻEiki lelei, ʻoku mau lotu atu ke ʻafio mai ki ho kakai. Pea mo e meʻaʻofa ʻoku mau foaki he houa ko eni. Foaki atu ʻa ʻemau ʻiloʻilo pau. Ko e kiʻi peseti 10, ʻikai ke fakatataua ia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ʻoatu ʻe kimautolu he mau ʻilo, ko e moʻui ko e foaki ʻe he ʻAfiona. Ko e paʻanga ko e foaki ʻe he ʻAfiona. Ko e fāmili ko e foaki ʻe he ʻAfiona. Meʻa kotoa pē naʻa ke foaki mai kiate kimautolu. Pea mau toe fakafoki atu ia, ko e ʻuhinga pē ko ho huafa. Mau kole kotoa pē ia ʻEiki, ʻiate koe pē, ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. lulululu ai ka ko ʻene ʻata faʻaki. ʻE ko ʻena fuoloa ʻeta hopo. Ka ke lulululu pea ke hake ʻaki ʻa e ʻofa fakaʻotua fakamoʻomoʻoni. ʻĒmeni. ʻOku moʻui hoku ʻEiki, haleluia. ʻE moʻui pē Sihova ia. Naʻa ke fakakaukau koe ko fē Sihova. Ko Sihova ia, ʻi heni pē ia. ʻOku moʻui hoku ʻEiki. ʻOtua Laumālie, kuo pau ke tau hū kiate ia Laumālie. Mau hima ʻEiki, hima tahi. Mau ʻai ko vela homau loto. Mau ʻofa. Mau fiefia ʻEiki. Hoko e ngaahi meʻa, hoko e māmani, pea fēfē. Ke te nau ʻilo, pe te nau. Nau vela ke talamai, ʻe ko e ka meʻa ia. ʻE fakamoʻui ai. Ka mau fakafetaʻi. Mau maʻu e ʻOtua ʻo ʻIsake. Mau maʻu e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame. Ko e ʻOtua koe ʻEiki. Naʻa ke mana koe. ʻE fiu fakakaukau e kau ʻaho fonua ʻo ʻIsileli pe ko e faʻahinga ʻotua fēfē. Mau fakafetaʻi he mau maʻu e ʻAfiona. ʻOtua ko e ʻEiki ʻoku mau maʻu ai ʻaho ko eni. He mau ʻilo ko e mau Tamai ʻAfiona. Ko e fānau ʻa kimautolu. Ko e mau polepole ʻaki e ʻAfiona Sihova. Lave mai ʻa ʻEiki, Laumālie Lelei ki he faifekau mo hono fāmili. Pehē ki he Silua mo hono fāmili ʻEiki. Pehē ki he kau tangataʻeiki ʻo e siasi. Pehē ki he kau fineʻeiki. Mau fiefia ʻoku ʻikai ha taha ʻe mole haʻane moʻui. Mau ʻilo ʻEiki e nima lelei ʻo e ʻAfiona. Haʻu maluʻi ʻoku ke fai ʻaki kimautolu. Kau tau kimautolu ke mau tala atu. ʻOku ʻikai ha taha hangē ko koe Sihova. Lave mai ʻEiki he toenga ʻEiki e ngāue efiafi ko eni. Kae tuku mai ke ke langilangiʻia he mau moʻui. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e hangē ko e talitali ko ē kau kiʻi tuʻa mei ai. Fakafetaʻi lahi ko ʻetau aʻu mai ki he māhina fakaʻosi ʻo e 2001. Ko ʻetau fevakavakai ko hai. ʻE, fehuʻi ia ko hai. Tau moʻui mai ai ki he fakaʻosi. ʻA e māhina fakaʻosi ʻo e māhina ko eni. Ka tau tūʻuta ki he tau ʻe taha, ʻa e folau ai, ko e hā e ngaahi peau tā e fononga mai. Kae fakafetaʻi lahi, ʻoku ʻi loto pē Sīsū. Fuoloa e tapu fulungaki, kae fakafetaʻi lahi, ka puli pē ki hēvani, ka toe ʻasi pē ki hēvani. Ka milo mai ki māmani, vakai holo e kakai, ma ke ʻai ka hoi māmani. Ko e ke fulanga ʻo. Fakafetaʻi lahi ki he Ko e talitali fiefia ʻoku fakahoko ʻe he hoa faifekau kiate kitautolu, fakafetaʻi ko ʻetau tūʻuta mai ai ki he māhina ko eni. Tuku muʻa ki he, ke u haʻu ki he meʻa ʻoku ou home au e ʻuhinga meʻa ʻoku ou ʻi he pulupiti ai he efiafi ni. Fakafetaʻi lahi ko ʻetau aʻu mai eni ki he ʻoku tala he ouau mahuʻinga ko eni ʻa ʻetau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taimi ia ʻoku tala ai ʻa e Kalisitiane, ʻa hono vā pea mo e ʻOtua. Tala ai ʻa e mā pea mo e uaine, ʻoku nau fakataipe ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ʻa hoʻo vā pea mo e vā ʻofa kia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e kiʻi folofola ʻoku ne laveʻi hoku loto. Tuku ke hanga mai ke tuku ki ai ʻeta tokanga he efiafi ko eni. Ka ko e Kalētia. Kalētia vahe 3. Ka te kamata lau pē ia mei he veesi ʻuluaki, ʻo aʻu ai ki he veesi 5. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻA e kau Kalētia vale, ko hai kuo ne fakamatavaleʻi ʻa kimoutolu koeʻuhi ke ʻoua naʻa mou talangofua ki he moʻoni? ʻA kimoutolu naʻe fakahā tautonu ʻi homou ʻao ʻa Sīsū Kalaisi, pea mo hono tutuki ki he ʻakau. Ko e meʻa ni pē ʻoku ou fie ʻilo ʻiate kimoutolu, naʻa mou maʻu ʻa e Laumālie ʻi he ngaahi ngāue ʻo e fono, pe ʻi he fanongo ʻi he tui? ʻOku pehē koā hoʻomou vale, kuo mou kamata ʻi he Laumālie, pea kuo fakahaohaoa eni ʻa kimoutolu ʻi he kakano? Kuo mou kanakiʻi taʻeʻaonga ʻa e ngaahi meʻa lahi, ʻo kapau ʻoku kei taʻeʻaonga. Ko ia, ʻi he kuonga ne foaki kiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo ne fai ʻa e ngaahi meʻa mana kiate kimoutolu, ʻoku ne fai ia ʻi he ngaahi ngāue ʻo e fono, pe ʻi he fanongo ʻi he tui. Te u ngata. Meʻa pē ʻe ua hangē he vahe ko eni ʻoku laliʻi ʻa hoku loto. Veesi ʻuluaki pea mo e veesi 4. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu eni. Ko e tokoni kiate koe. Teʻeki ke ta māvae pea mo e 2001. Ka ta ʻalu he kauvai ʻe taha. Tānaki tuʻunga ʻeta moʻui, ʻamanaki ke ta hanga ʻo maʻu. Fai fononga mei Sānuali. Haʻu mo e ngaahi peau taha ko eni ʻoku tau situʻa mei ai. Fakafetaʻi. Ko e kei ʻEiki vaka pea Sīsū Kalaisi ʻeta moʻui. Talanoa e vahe ko eni, ʻoku siʻi ko eni ko Paula. Kāingalotu ko eni, ʻikai ke toe kehekehe ia mo koe pea mo au he efiafi. ʻA e kāinga Kalētia. Ko hai kuo ne ui ke ʻoua naʻa mou talangofua? Nofo fakakaukau he foʻi lea ko eni ko e talangofua. ʻAsi ki he veesi ʻuluaki. Ka ʻasi pē ʻa e talangofua ʻi ha faʻahinga meʻa, ʻikai ke palopalema ia. Hanga ʻe he talangofua ʻo fanauʻi mai e meʻa kotoa. Fanauʻi mai ʻa e ʻofa. Fanauʻi mai ʻa e fakatōkilalo. Fanauʻi mai e ʻikai ke te hanga ʻo tuʻu hifo ha taha ʻo e kaungā fononga. Meʻa ʻoku fanauʻi mai he meʻa ko eni, ko e lelei kotoa pē. Talanoa e vahe ko eni ki he tui. Kāingalotu ko eni, ʻalu pē nautolu ʻo maʻu e tui, mālie nautolu ia takitaha lele pē heʻene founga ʻaʻana. Lele pē heʻene moʻoni ʻaʻana. Mahino mai kiate au e tui, tui pē ki heʻene moʻoni ʻaʻana. Fakafetaʻi, ʻikai ke pehē hotau siasi ʻa tautolu. Ko ʻetau tui tautolu nofo ʻi he meʻa ko ē. ʻĒmeni? Ko ia ʻoku ʻamanaki ke ta maʻu he efiafi ko eni. Kuonga ni kuo kehe. Lahi e poto ia. ʻOku ou fakaʻamu au, kaungā fononga pilikimi he efiafi ko eni. Toʻo taʻepoto Sīsū. Taimi ʻoku ta toʻo taʻepoto Sīsū, hanga ʻo fakatokangaʻi kitaua. Te ta fakatōkilalo taha he meʻa kotoa. Te ta talangofua, sio ki he ngaahi meʻa talangofua, ʻomai he fanauʻi he talangofua. ʻĒmeni. Naʻe tutuki ʻa Sīsū he kolosi koeʻuhi ko koe pea mo au. Ke ke moʻui pea moʻui, ko ia eni. Te ta fakamanatu. Fakafetaʻi lahi. ʻI he maʻu pē ko toʻo fatongia he efiafi ko eni ʻo kole ʻa Sīsū. Sīsū ʻofa mai ʻa tokoni ia. ʻOmai ha folofola feʻunga pea mo au. Ke u lea ʻo kakai. Ke ʻoua te u malanga hake pē he efiafi ni, tau hū pē ki ʻosi pea ʻosi. Fononga mo ia. Faʻo ho loto, ho fakakaukau, meʻa kotoa te ke fai he moʻui ni. Faʻo pē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻamanaki. Tutuki ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi koeʻuhi ko koe pea mo au. Ke ke tala hoʻo ʻofa kiate ia. Ko e hā? Fakangangana e meʻa ʻoku totonu ke fakangangana. Ko e ta kei ʻefe ki he taʻu ko ē. ʻAmanaki naʻa ku meʻa ne lave ki ai talitali. ʻAmanaki ke ta fakamanatu ʻa e ʻaho naʻe hā? Lave naʻa Sīsū ko e fakamoʻui. Ko e fanauʻi mai ko e fakangangana. Toʻo e meʻa ia ʻoku taʻeʻaonga. Toʻo e meʻa ʻoku feʻunga mo e fononga. ʻOfa ho kau fononga, ʻofa ho loto fale, kapa pē ʻo moʻui ni. Ko e moʻoni lava Paula. He ke ui au ko hai? Ui au ko Sīsū Kalaisi. Sio mai, Sīsū. Holu e talanoa Sīsū. Fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi lahi. Ta tānaki tuʻunga ʻeta moʻui. Sānuali ʻo lele mai he taʻu ko eni. ʻIkai ke fononga lelei e moʻui ia. ʻAtu ngaahi vaka, pehē vaka ni. Fakafetaʻi. Pukepuke ʻe Sīsū kitaua. fale. Fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi lahi. Hoku laumālie he ʻaho ko eni. ʻAmanaki ke ta fakamanatu, tala ʻeta ʻofa kia Sīsū. Ko ʻeta fakangangana, meʻa ʻoku totonu ke fakangangana. Toʻo ia. ʻOku ʻofa ni ʻa ko hotau siasi. Ngana ia. Toʻo ia. Ko ʻeta kei ʻefika. ʻA ia mamafa ia ʻo meʻalele, toe mamafa ia ʻo. Toe hū mai ki falelotu, tana me ko e kau toe mamafa ia. Ē? ʻOti toʻo maʻamaʻa hoʻo maʻu uaine. Mā ko e fakataipe ia sino ʻo Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ke hā? Toʻo. Toʻo e angahala ko ia. Fakatauʻatāinaʻi koe ʻe Sīsū Kalaisi. Pehē ʻe Sīsū, ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. ʻOua ʻe toe toʻo mai ho hala ʻoʻou te ta palopalema mai taua. Toʻo e moʻoni ʻa Sīsū ʻo nofo mo ia. Kuonga ni ko lahi poto. Toʻo tā ko ʻa Sīsū ko ia moʻoni. Fononga mo ia, te ke ʻilo hifo pē koe, ʻilo au ai. Te ta fakatōkilalo taua he moʻui ni. Te ke ʻofa ki ho fāmili, ʻofa ki ho taʻefāmili, ʻofa ki he tapa kotoa pē. ʻIkai ke fakalāngilangi ʻofa kia Sīsū. Tau pē ʻofa ki he ngaahi ʻuliʻuli, matakali kehekehe pē, te tau nofo he fonua muli ko ē. Tau taha pē ʻia Sīsū Kalaisi. ʻUhinga ia meʻa naʻe nofo ai, tuku kia Sīsū he kolosi. Pea ne ʻofa kiate koe tau. Tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Fakafetaʻi lahi. Ko e meʻa ʻoku ʻoatu. Lau lelei hifo e folofola ni, ko e folofola tāpuaki. Ko e taimi ʻo e siasi, tau hanga kuki fakalelei ki he muʻa ʻo tāpuaki. Ē? Tau kei. Hangē ko e ia ko e tau meʻa fakalelei ki he folofola. Lau ke hanga tongitongi. Ē? Ka ke sio he ivi ʻo e moʻui. Tāpuaki ho fāmili, taimi kotoa. Fakafetaʻi. Pea ke hū mai pē koe ki Saione, tala pē ia siʻi. Tala pē ia ko e ngāue ʻa e ʻEiki ho moʻui. Ko e pipiki meʻa tangata, toe māfana. Toe māfana he tama ko. ʻO pē, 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 ʻalu. Pē, pē, ʻalu, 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 Sīsū, ʻalu. Ke moʻui ʻa māmani. Haleluia. Ka ko e ʻuhinga Sīsū ke ʻalu ko e tāmateʻi ʻa e Sīsū, ʻalu. Ke moʻui ʻa māmani. Haleluia. Ka. ʻOfa lahi ʻa e koloa kotoa. Meʻa ko e taimi ko eni. ʻIkai ke ta toe fesoasoani. Ko tau kotoa. Ka ke ʻi fāmili, ka fāmili. Lahi kotoa e siasi. Meʻa ke ta femātaaki taimi lahi. Akoʻaki pē he ʻEiki. Ia, meʻa ʻoku fuʻu taimi faingataʻa. Fakafetaʻi lahi, ʻofa lahi, ʻofa lahi. Tuku ke kole ki he ongo tangata. Kātaki mai ke tukutuku atu e mā pea mo e uaine. ʻafioʻi kitautolu he efiafi ko eni. Fakalaulauloto ke u fakaʻamu ke fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kimuʻa ia pea ka maʻu hono sino, ʻataʻatā hono sino. Fakaʻamu he efiafi ni, fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoua te ta toʻo maʻamaʻa he efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke nofo ʻi tonia ho loto. Ke ʻoua te ta ngata pē he efiafi ni. ʻAmanaki ke ta tūʻuta ki he taʻu ʻe taha ke ta fononga ai. Ke ta ʻai naʻe hoko taʻu ko ia. Laulauloto ki he ʻOtua. He kuo u maʻu mei he ʻEiki ʻa ia naʻa ku ʻoatu foki kiate kimoutolu. Koeʻuhi naʻe toʻo ʻa e mā ʻe he ʻEiki ko Sīsū ʻi he pō ko ia naʻe lavakiʻi ai ia. Pea hili ʻene ʻoatu ʻa e fakafetaʻi, ʻo ne pakipaki ia ʻo ne pehē, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Fai eni ko e fakamanatu kiate au. Pea pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai ʻa e ʻohomohe, ʻo ne pehē, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto, mou fai eni ko e fakamanatu kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. He ʻo ka mou ka kai ʻa e mā ni, mou inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai ʻa e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua ke haʻu ia. Pea ko ia ia ʻe kai ʻa e mā ni, mo inu ʻi he ipu ʻo e ʻEiki, mo taʻefakaʻapaʻapa, ʻe halaia ai ia ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Ka ʻoku lelei ke ʻahiʻahiʻi ia ʻi he tangata, pea ke pehē pē ʻene kai ʻi he mā mo inu ʻi he ipu. He ko ia ʻoku ne kai mo inu taʻefakaʻapaʻapa, ʻoku ne kai mo inu ʻa e malaʻia kiate ia, ʻo ʻene taʻeʻiloʻi ʻa e sino ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi lahi. Ka fakaʻosiʻosi ʻoku tuku ʻi he fakalaulauloto he miniti ʻe 2. Kimuʻa pea ka maʻu e sino ʻo e ʻOtua. ʻI ai ha ngaahi meʻa ke toʻo pea mo hoʻo moʻui, toʻo ia. Faitoʻo e sino ʻoku mahamahaki, ko eni ia. Faitoʻo e loto ʻoku taufehiʻa, ko eni ia. Muʻa ke ta maʻu e sino ʻo e ʻEiki, ʻoku fakaʻamu ke fakalaulauloto ʻi he miniti ʻe 2. Tau fai leva e lotu fakaʻosi maʻa kitautolu. Fakafetaʻi. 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 Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi. Ko koe, ko e ʻOtua ko langi, pea ko e ʻOtua ko māmani. Mau fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko e ʻikai mau maʻu e faingamālie ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ko homau ivi, ʻoku ʻikai ko homau poto. Kae fakafetaʻi ʻoku fou ia pē mei he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Māmani ai homau fakapoʻuli, mau ʻilo e meʻa totonu ke mau fai. Fakafetaʻi. ʻAmanaki ke mau fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni Sīsū. Mau kole muʻa hoʻo tokoni ke ke tokoni fakafoʻituitui kimautolu. Ka māmani kimautolu ke mau ʻilo ʻa e hala fononga te mau fononga ai Sīsū. Ko e fakaʻofa mo kimautolu kapau te mau fakamaʻamaʻa ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Te mau fononga pē fakapoʻuli ke ʻikai ha mau ʻaonga. Fakafetaʻi. Ko ʻemau nofo fakatokangaʻi kimautolu. Mau kole fakamolemole kiate koe Sīsū ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. Mau ʻilo kimautolu ko e kakai kimautolu, mau fai pē kimautolu ki homau loto. Fai pē kimautolu ki homau fakakaukau. ʻA muʻa Sīsū ʻo ngaohi ange ʻemau moʻui. Ke mau taau pea mo ho finangalo. Neongo ʻemau taʻetaau. Ke mau fakafilanaki, ke mau fai fononga he ʻaho, pea mo e māhina, pea mo e taʻu, ʻalu ai ʻo mole ʻemau moʻui, mo ʻemau kei taʻeʻaonga pē. Fakafetaʻi lahi. Pea kuonga ʻoku ke ui kimautolu, ke mau fakatokangaʻi kimautolu. Kimuʻa ke mau maʻu ho sino, ko e fakataipe ia. ʻo fakamoʻui kimautolu. ʻO toto ē ʻi hana fakataipe mai ko e uaine. Ke mau ka maʻu Sīsū hanga ʻo ngaohi ange homau loto māmahaki. Mau sino ʻoku puha, mau ngaahi fokoutua. Faitoʻo kimautolu. Hangē ko e folofola ʻoku mau fanongo he efiafi ko eni, tuku Sīsū ke mau nofo ʻaki e tui ko ia. Ko e tui ē te ne hanga fakamoʻui kimautolu. Fakafetaʻi lahi he efiafi ko eni. Mau fakafoki atu pē ʻa e lelei, ka mo e lāngilangi ʻo fakateunga ki he ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau kotoa ia, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Mālō ʻaupito. Pāsā ki pē fanga kiʻi puki ka patanga pē ngā tāna. Mālō ʻaupito. Praise the Lord. Hallelujah. Tuʻunga ʻi he fakatapu, ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. Fakatapu heni ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku fakatapua. Vala, ko e tamai ʻiate kitautolu, fale ʻa e tamai, ko Sister Paul, ko e faʻē. ʻOatu e fakatapu makehe ki he kau elders, ko ʻete kau tangataʻeiki, pehē foki ki he kuata tīkoni, pea mo kimoutolu e kau taki hono kotoa, fale ʻo e tamai. Kau tangataʻeiki, pehē ki he kau fineʻeiki, pehē fakatapu makehe atu ko hono ʻuhinga ko e fānau, pea mo kimoutolu, kau ʻaʻahi, ko mou, ko ʻoku fuofua taimi eni tau kau fakataha ai ʻi hono Saione ʻi he fale ʻo e tamai. Pea ko e ngaahi hingoa eni ʻoku ou maʻu ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke talitali fiefia kimoutolu ki he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Katieli, pehē foki kia Sione Maʻafu, Liekina, Liekina, tau kau mo pē mo Liekina, pehē foki kia Lita Vakapuna. Pehē ke tau fakapasipasi. ʻOku ou ʻilo naʻe ʻikai ke fakatuʻupakē hoʻomou ʻi heni. ʻOku ou ʻilo ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻEiki ke tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e meʻa lelei ni ʻosi hanga teuteu ke tau vahevahe, ke tau ʻinasi ai, ka ke hoko ia ko ha meʻa ke ne hanga fakalotolahiʻi, ne hanga hiki ko hotau laumālie. Hangē ko e vahevahe ʻa e tamaioʻeiki ʻi he communion ʻi he pongipongi ko eni, kai ʻo toko mohe. ʻOku ou ʻilo ʻoku fuoloa foki ʻetau kiʻi fetulingaki, hangē ko e māhina ʻe ono mai, nai, pe ko e, nai māhina ni, pe naʻe toe kiʻi lōloa ange. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fokotuʻutuʻu neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. ʻI he anga ʻo ʻetau fononga, mo e anga ʻetau taumuʻa, pea mo ʻetau palani ki he kahaʻu. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo hangē naʻe toe lave ki ai e tamaioʻeiki. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa. ʻĒmeni? Neongo pē ia pe ko e hā ʻetau palani ʻa kitautolu mo ʻetau fokotuʻutuʻu. Ko e ʻOtua ʻe kei aofangatuku pē. Pea ko e meʻa pē te tau lelei ai. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke fakavavevaveʻi, ka ʻoku finangalo e ʻOtua ia ke fakatuotuai. Te ke ʻalu ʻo fepaki ai pea mo e meʻa ia, he ʻikai te ke lava koe ʻo matuʻuaki. Ka ko hono ʻuhinga ia mahuʻinga ai kiate kitautolu Kalisitiane, fale ʻo e Tamai, ʻa e tupulekina ʻa e moʻui ke fakamatuʻotuʻa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? ʻOua te tau nofo he moʻui nonga mo e fiemālie ko ē ʻoku tau maʻu. Ko e moʻui ko ia ki he ʻEiki kuo pau pē ke fai ʻa e tupu ia ki muʻa. Kuo pau pē ke fai ʻa e ako ia, kuo pau pē ke fai ʻa e, you know, life should be encouraged, you know, and be forced to move forward instead of just stall, just stay where you are. He meʻa ko ē ʻoku tau lata, pea ʻoku tau angamaheni ai. Ko e mōmoa, pea ko e moʻui ia. ʻIkai ʻaupito, ko e moʻui ki he ʻEiki, ko e moʻui ia ʻoku ʻunu ki muʻa. ʻĒmeni? Ko e ʻunu ia ke fai ha kovi, ko e ʻunu ia ke ʻalu ʻo mate, ko e ʻunu, ko hono ʻuhinga ke tupulekina ʻia Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga he ko e ʻEiki ia pea mo e Fakamoʻui kiate kitautolu. Lahi e ngaahi foʻi ʻakau ia pea mo e medication, mo e vai kehekehe ʻoku tau maʻu ko hono ʻuhinga ke fakamoʻui leleiʻi hotau sino. Ka hono moʻoni ena ia ko e faʻu ʻa e ʻOtua naʻa ne faʻu kitautolu, ʻe ʻi ai e taimi te tau valevale ai, pea te tau mālohi ai, pea aʻu e taimi te tau vaivai ai. Ko ʻene haʻu mai pē ko e ngāue mai ʻa natula ki he sino ko eni, kuo pau ke tau tali ia ʻe kitautolu. Ē? Pea kapau naʻa tau ngāue lahi mo e meʻa, ko ʻene haʻu mai kuo pau ke holoki ʻe kitautolu ena. Heʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e sino moʻui lelei. ʻĒmeni? ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau motuhia ai pea mei he ʻEiki. ʻI he faʻahinga tuʻunga ʻo ʻetau moʻui. Kuo pau pē ke tau kei connect pē pea mo e ʻOtua he ko ia ʻoku ne foaki ivi. Ko e fuʻu ivi kaukaua mo mālohi ʻoku tau maʻu pea mei hotau ʻOtua. Ko hono fakaofo ia hotau ʻOtua. Ko ʻetau lotu ʻoku ne tali, ʻetau lotu pea ʻoku ne fakamoʻui ʻa e mahaki ʻoku tau fou atu ai. Fakahā ʻa e meʻa, ko hono ʻuhinga ko ʻetau masivesiva. ʻOku ne foaki ʻo fakatatau, ʻoku ʻikai ke fakatatau ki heʻetau fiemaʻu, ka ko e meʻa ia ʻoku ne ʻafio mai ʻe kau lelei kiate koe. Ka ke kei moʻui lelei. ʻOku ʻomi ʻa e folofola ʻi he efiafi ko eni ko ha meʻa ke ne hanga ʻo toe hiki hotau loto pea mo hotau laumālie. Naʻa ku vahevahe fakaʻosi, ʻoku ou manatuʻi malanga fakaʻosi, naʻa ku vahevahe ʻi he tohi ʻa Ngāue fekauʻaki pea mo hono fakafonu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e kau ākonga pea naʻa nau ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u toe, kapau he ʻikai ke connect pea mo ia he efiafi ko eni, ka ko e fakakaukau tatau pē ia ʻoku ou toe ʻomi. ʻA e mahuʻinga kiate kitautolu ʻa ʻetau fakatokangaʻi he taimi ʻoku tau haʻu ʻo muimui ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai ʻa e ui makehe ia ʻa e ʻOtua ki he moʻui ʻa e tokotaha kotoa. ʻĒmeni? ʻOku ui e kau malanga ia, pea ʻoku toe ui pē pea mo e kau leʻo patapā. ʻOku ui ʻa kinautolu ke toʻo ʻetau fale pea ki tafitafi. ʻOku ui e faʻahinga ia ke nau ʻalu ki he ngaahi mangaʻi hala tuʻu ʻo malangaʻi ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku kehekehe ʻaupito pē ʻa e ui ʻa e ʻOtua. Ka ko e ui pē kitautolu ki he foʻi ngāue tatau pē. Ke fakamoʻui ha laumālie ki hono puleʻanga. Hangē ko e fakalau, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ʻalu atu ʻo vahevahe atu ʻa Sīsū kiate koe. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻi heni ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau kau fakakaukau ki hoʻo mahuʻinga ai. Ko e ʻuhinga ko eni ʻoku ou talanoa ki hoʻo mahuʻinga. Ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku mou hanga ʻo tuku hifo kimoutolu ʻi ha taimi, he ko e fānau kimoutolu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻīmisi kimoutolu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e ngāue ia ʻoku ʻosi hanga pē ia ʻo tuku. ʻOku mou ʻilo e meʻa ʻoku tau fiefia lahi taha hotau loto ke fai. Ka he meʻa ʻoku tau, ko e meʻa ia ʻoku ʻoatu ko e. ʻIkai ke ʻilo ia ʻe hona, pe ʻoku ʻilo ho husepāniti, pe ʻoku ʻilo he fānau. Ko e meʻa ia ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki ke fai. He ko ia pē ʻe hoko ko e tāpuaki ai hoʻo moʻui. ʻĒmeni? ʻIkai ke tau malanga kotoa pē, ʻikai ke tau fakaʻevangeliō kotoa pē, ka te tau lava kotoa pē ʻo fakamoʻui ha laumālie ki hono puleʻanga ʻi he meʻaʻofa ʻamuʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ko e tohi ʻa Maʻake vahe hono ʻuluaki pea ko e veesi hono 14 ki he 15. Maʻake vahe ʻuluaki. ʻE Tamai, mau fakamālō atu ʻi he tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO te taki ko hono ngata folofola ʻoku ke ʻomai ke fai homau akonekina, ke fai homau fakaʻaiʻai, ke fai homau fakamālohiʻi, ka ke mau lalaka ai ʻEiki ʻi he tui, mo ʻemau falala ki hoʻo folofola. ʻOmai hoʻo folofola ko e moʻoni. ʻE mau maʻu e moʻoni ʻoku ne fai homau fakatauʻatāina. Ko e hā nai ha ngaahi meʻa ʻEiki ʻoku mau fihituʻu ʻi heʻemau fakakaukau he ʻaho ni? Ko e hā nai ha ngaahi meʻa ʻoku kei haʻi ai ʻa ʻemau moʻui? Faingataʻa ke mau tauʻatāina ke fakakakato ho finangalo ʻi heʻemau moʻui. ʻEiki, tokoni mai ʻEiki ho Laumālie ʻi he folofola ʻoku ke ʻomi ke vahevahe pea mo ho siasi ʻi he houa ko eni. Mau lotu makehe ko hono ʻuhinga ko kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha heni. Ngaahi fāmili, kaungā fononga, pilikimi fakataha ʻi he ngaahi ʻuhinga pē. Kinautolu ʻoku nau ʻi he mohenga ʻo e mamahi, mau lotua kinautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Kinautolu ʻoku nau puke ʻi he COVID-19, ʻikai ke ngalo kinautolu heʻemau lotu ʻe Tamai, mau lotua kinautolu ʻo hapai atu ho nima māfimafi. Ko koe ia ʻoku malava ke ke fai honau fakatauʻatāinaʻi mo fakamoʻui. Ko ia ʻoku pehē ai ʻemau tui, pea ʻoku mau falala ki he fakamoʻui ko ia, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen and amen. ʻI he vahe ʻuluaki ko ia, veesi hono 14 pea mo e veesi hono 15, ʻoku ou fakaʻamu ke u lau atu ʻa e folofola ko eni. Pea kuo fakahū ʻa Sione ki he fale fakapōpula, pea haʻu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sione Papitaiso eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Maʻake heni. Veesi 15, ʻo ne pehē, kuo hokosia ʻa e kuonga pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou fakatomala pea tui ki he ongoongolelei. Ko Sīsū ia. Tamai, ʻoku aʻu mai ki he taimi naʻe ui ʻa e tamaioʻeiki ko eni ke hoko ko e fakamelomelo hotau ʻEiki. Ko e tokotaha ke muʻomuʻa mai ke ne hanga ʻo tanu ʻa e ngaahi luoluo, pea holoki ʻa e tafungofunga ki lalo ke holafa, ke tokalelei, ke hāʻele mai ʻa e ʻEiki ai. ʻOsi lava hono fatongia ʻona heni. Talamai, ko ʻene ʻalu ko ē ki pilīsone ko ē, naʻe ʻalu ai pē ʻo iku fakamamahi ʻo mole ai pē ʻa ʻene moʻui. Ka naʻe ʻosi lava ʻa hono fatongia ʻona ia. Ko hota fatongia eni ʻo tau aʻu. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻomai kiate kitautolu ke ne hanga ʻo hiki, ke ne hanga ʻo laveʻi, pea mo ne hanga ʻo ueʻi ange ʻetau fakakaukau heʻetau sio ki he mahuʻinga ʻo ʻetau ʻilo, ka tau mahuʻinga ia ki he ʻOtua. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga ai he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne hanga pē ʻo fakamoʻui mai kitautolu ki he māmani ko eni ke tau haʻu pē ʻo enjoy life ʻosi ka pea tau mate pea tau. ʻIkai. ʻI ai e meʻa ʻoku ʻosi hanga ʻo fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku ou fakakaukau ki heni, ko e ʻosi pē ko e hoko mai leva e ʻEiki. ʻA ia ko e veesi hono 15 ia ko Sīsū ē. ʻO ne pehē, kuo hokosia ʻa e kuonga, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga. Ko ʻene fakatokanga ai ʻi heni. Kuo puli atu e tamaioʻeiki naʻe haʻu ko hono fakamelomelo, pea ʻoku talamai ʻe ia heni, mou tokanga ke mou fakatomala pea tui ki he ongoongolelei, he kuo ofi ʻa e puleʻanga. Ko e folofola ia ʻoku toʻo mai mei ai e kaveinga ʻe fai ʻaki, pukepuke ʻaki e vahevahe te u fai ʻi he efiafi ko eni. Kapau pehē, ko e foʻi lea pē ia ko ē ʻa Sīsū, ʻio, ko e kaveinga, ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakamanatu mai ʻe Sīsū ki he fale ʻo e Tamai. Fale ʻo e Tamai, ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI ai e faʻahinga ʻoku nau hanga ʻo kikiteʻi, ʻoku nau vavaloʻi pe ko e hā, ʻoku nau pehē, ʻoku lau taʻu pē ia. Pehē ko e taʻu ʻe fiha. ʻE kikiteʻi ʻe he kau faifekau, pea ʻoku nau ʻosi hiki atu mei māmani ko eni. ʻE halaaki pē, ʻikai ke. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi, pe ko fē ia, pe ʻe vave mai, pe ʻe tuai mai, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ofi ia. Ko e hā leva e meʻa te tau fai, ko hono ʻuhinga ke tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, talamai heni ʻe Sīsū kiate kitautolu. Kapau te ke fakatomala, fiemaʻu ke fakatomala. ʻĒmeni? As simple as that. ʻIkai ke fuʻu ngāue ke ke ʻalu ʻo fakamoleki ha houa ʻe fiha ke fai. ʻIkai. ʻEiki, ko au eni ko e angahala, ʻoku ou tukulolo atu ʻi ho huafa. Fakatomala, pea tafoki, he ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e veesi malanga ia ko Loma vahe hono 14, ko e veesi hono 1. Ko e toʻo ē, ko e folofola ē naʻe toʻo mei ai ʻetau kaveinga, ka ko e folofola ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe ai ʻi he efiafi ni. Loma vahe 14, veesi hono 17. Pea pehē ʻa hono fakalea. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai, pe ko e meʻa inu, ka ko e māʻoniʻoni, melino, pea mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ē naʻe fiefia, ko e meʻa ē naʻe vēkeveke ai, ko e meʻa ē naʻe loto lahi ai e kau ākonga ʻi he ʻosi hono fakafonu kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa nau ʻalu mo e mālohi ko ia. ʻĒmeni? Ko ʻetau ʻalu ʻo fakamoʻui laumālie, ʻoku ʻikai ke tau ʻalu pē mo hotau mālohi. ʻOku fiemaʻu ke tau maʻu e mālohi ʻoku hā, ʻoku fakaʻotua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau ʻalu mo ia. ʻĒmeni? He ko hono ʻuhinga ke ʻoua naʻa fai kau foʻi ngofua pē he foʻi ʻuluaki ʻaʻahi pē. Ē? Ko hono talamai ko e tāpuni mai pē matapā kātaki, ʻikai ke tāpuni. ʻIkai, ko e faʻahinga mālohi ʻoku fiemaʻu ke tau ʻalu mo ia ke fakamoʻui ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e mālohi ia. Talamai heni. ʻAlu. ʻOku ʻikai ko e meʻakai. ʻOku ʻikai ko e meʻa inu. ʻIkai ko e meʻakai, ko e meʻa inu. Talamai. Ka ko e māʻoniʻoni. Mo e melino. Pea mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia. Ko e konga tohi ko eni ʻoku talamai heni, naʻe ʻi ai e palopalema ʻi he siasi fekauʻaki pea mo e kau Kalisitiane. Naʻe ʻi ai e kau Kalisitiane naʻe vaivai, pea naʻe ʻi ai mo e Kalisitiane naʻe mālohi. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, ko e kau Kalisitiane vaivai, talamai naʻa nau meimei saiʻia pē nautolu he kai ko eni laʻi ʻakau mo e kau vegan, nautolu ʻoku nau ʻalu ko ē he laʻi ʻakau pē, ko e temata, kāloti. Naʻe ʻi ai ko e kau Kalisitiane mālohi, naʻa nau kai nautolu ʻo nautolu he falekai pāhia. Meʻakai kehekehe, ko e kai nautolu ai. Ka ko hono palopalema, he ko hono ʻuhinga naʻa nau toe hanga nautolu ʻo tuku hifo, pea naʻa nau toe siolalo kinautolu ki he kau Kalisitiane ko ē vaivai. Kae ʻikai ke nau hanga ʻo tokoniʻi kinautolu he tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai. Ko hono ʻuhinga ko eni ko ē ʻa Paula heni ko ē ki he vaivai heni. Ko hono ʻuhinga he naʻe ʻikai ke nau maʻu ha mālohi feʻunga. Naʻe ui kinautolu ko e Kalisitiane vaivai. ʻIkai ke nau maʻu ha mālohi feʻunga ke nau hanga ʻo maluʻi, pea lava ke nau fehangahangai mo e ʻahiʻahi, pea mo e fakatanga naʻa nau fehangahangai mo ia. Ko e vaivai e ʻuhinga kia Paula. Naʻe ʻikai ko hono ʻuhinga ko e meʻa naʻa nau kai mo e meʻa. Ka ko hono ʻuhinga he kuo ʻomai ke fakafaikehekehe ko ē, ʻoku ʻikai ko e meʻa inu, pe ko e meʻakai ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA e puleʻanga ko ē ʻoku ofi ʻiate kitautolu. ʻIkai ʻaupito. Ka ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻomai, ko e palopalema ia. Ka ko hono ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke ʻomai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ia ke tau nofo fakamolekifoloa ʻi hotau taimi ai. ʻO kapau kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni? Fakamai, ʻo kapau ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻe hoko mai ʻapongipongi, ʻikai ke toe fiemaʻu ke tau toe nofo tautolu ʻo toe fesiosiofaki. ʻIkai ke tau toe fiemaʻu ke tau nofo tautolu ʻo lau, hā, ko e ngaahi meʻa. Fiemaʻu ke tau mateuteu kitautolu ki ai. He ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia e ʻaho ko ia. Talamai pē ʻe Sīsū ʻoku ofi, ʻOtua ia meʻa. ʻOku ofi puleʻanga. Ko e hā kitautolu te tau fai, ʻo kapau tau ʻilo ʻoku ofi moʻoni ʻa e puleʻanga. Ko koe ia, ko e tali ia koe, pea ko au ia ʻe pē. Fiemaʻu e mālohi ke ʻoua te tau vaivai. Fiemaʻu e mālohi ia. Sai pē ʻa e tokanga moutolu ki he kai laʻi ʻakau ʻa kinautolu. Nau moʻui lelei pē kinautolu. Naʻe fiemaʻu ke nau kai mīti nautolu. Nau kei moʻui lelei pē nautolu, hangē ko kinautolu ʻoku kai mīti. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke ngāue he moʻui ʻa e tangata kuo fili ke muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi mole. Fakakaukau ki he taimi ko ē, foʻi māhina ʻe ono eni, tau pehē ko e mole. Ka ko e fakapotopoto taha pē ia naʻe fai ʻe he puleʻanga ko hono ʻuhinga ke maluʻi ai kitautolu mei he mate. Ko e hā e meʻa te tau fai ke toe fakapotopoto hake ʻetau maʻu e puleʻanga ko eni ʻoku talamai ʻoku ofi mai? Ko koe pē ʻoku ʻi ai e tali, pea ko au ʻoku ʻi ai e tali. Ko e tali ki ai, tali fakafoʻituitui. ʻE makatuʻunga pē ʻiate koe ho vā pea mo ho ʻOtua. Poini ua, ʻe toʻo pē ia mei heʻetau veesi ko ē. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni. Loma vahe 1 pea ko e veesi hono 17 ʻoku pehē, he ʻoku fakaeʻa mei ai ha māʻoniʻoni mei he ʻOtua ʻoku kamata mei he tui. Ko e māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke toe maʻu ko ē mei ha feituʻu kehe. ʻOku maʻu pē ʻi hoʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e māʻoniʻoni ia, ʻoku ngaohi ʻaki e puleʻanga ko ia ʻoku ofi mai. Ko Ka ke māʻoniʻoni ʻa kinautolu ʻoku nau pehē ʻoku nau māʻoniʻoni, ʻoku nau tui e ngaahi kofu tōtōlofa, mo fai ʻa e ngaahi ouau ʻi he temipale, ʻikai ʻaupito. Ko e māʻoniʻoni ia ko eni ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū tokotaha. E māʻoniʻoni ko ia. Talamai, ko ia, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ngaohi. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fatu ʻaki. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ne hanga ʻo ngaohi ʻa e puleʻanga ko ia. Ko e tuʻunga ia ʻoku fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua ke tau feohi mo ia, feohi, ko e feohi māʻoniʻoni. ʻĒmeni? Heʻikai ke māʻoniʻoni e ʻOtua, he ʻoku māʻoniʻoni pē ʻOtua, heʻikai ke toe lava liliu e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fēfē kitautolu ʻoku tau feohi mo hotau ʻOtua? Ke u ʻiloʻi pē ʻeku māʻoniʻoni. Ko ʻeku māʻoniʻoni pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia hotau hūfangaʻanga. Ko ia hotau taukapo. Ko ia ia kuo ne toʻo kotoa. Kae lava ke tau māʻoniʻoni ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ha lotu fuoloa, pe ko ha tuʻunga, pe ko e faifekau, mole ke mamaʻo. Ko e louʻakau kotoa pē kitautolu, tau fiemaʻu e kelesi, pea mo e ʻofa. ʻOfa hulu ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe nofo ai ke tau toe fakamaau ko hai ʻoku totonu ke kai ē mo ē. Tukuange. Mo e hotau taimi. ʻA ia e meʻa ʻoku mahuʻinga ke mahuʻinga. Talamai, ʻoku maʻu ʻe he fānau ko eni ʻa e māʻoniʻoni ʻoku nau malu ai. ʻOku nau ongoʻi ʻa ʻenau nonga pea mo ʻenau fiemālie. Naʻa nau fekumi ke maʻu ʻa e fiemālie mo e nonga he ngaahi feituʻu hala. Kae fakafetaʻi kuo nau haʻu ʻo maʻu ʻa e puleʻanga. Puleʻanga ʻoku ofi, ko e māʻoniʻoni ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko hono ʻuhinga ko e meʻa ʻoku tau holi ki ai, ko e meʻa ʻoku tau havala ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku ne ʻomai e fakanonga ko ia, ʻoku ʻikai ke tau toe hohaʻa ai ki he faʻahinga meʻa. ʻĒmeni? Lahi e meʻa ʻoku tau holi kitautolu ki ai. ʻOku tau kei moʻui pē kitautolu, ʻoku tau fakakaukau ʻe ngaohi kitautolu ke tau moʻui lelei ange ai. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke tau toe moʻui lelei ai, ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku ne foaki mai e moʻui, he ko ia naʻa ne ngaohi e moʻui. Tau fakamole e ngaahi paʻanga lahi ko hono ʻuhinga ko e foʻi ʻakau mo e hā fua mo e hā fua. Ko e foʻi ʻakau ʻoku tau fiemaʻu ko e māʻoniʻoni ʻa Sihova. Hā e meʻa ʻoku ne taʻofi kitautolu mei he māʻoniʻoni ʻa Sihova? Tau fakaʻatā ki he Laumālie ke ngāue mai ki he moʻui. Ko e mālohi ia naʻe maʻu ʻe he kau ako. Naʻa nau ʻalu mo ia. Talamai naʻe lau afe, ko e ʻuluaki malanga pē lau afe, 3000. Pea tānaki ʻi he ʻaho kotoa pē. Tānaki ʻi he ʻaho kotoa pē. Vakai ki he mālohi ko ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ʻosi hanga ʻo fakaʻatā ki ha tangata pea mo e fefine kotoa pē ʻoku haʻu ʻo muimui kiate ia. Pehē heʻikai ke tau lava kitautolu ʻo fakamoʻui, mālō pē ka tau moʻui kitautolu. ʻIkai, ʻoku ʻi ai pē ho ʻaonga ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ho ʻaonga ki he ʻOtua. Pea ʻoku malava ke hanga ʻo fakamoʻui ha foʻi laumālie. Tokoniʻi ʻetau tui. Ko e mālohi ko ʻetau tui ʻoku ne tokoniʻi kitautolu ke tau nofo maʻu ki he māʻoniʻoni. Ē? Ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ko ē ke mālohi. Sēnesi vahe hono 15 pea ko e veesi hono 6. Talamai naʻe tui ʻa ʻĒpalahame kia Sihova pea lau kiate ia ko e māʻoniʻoni. ʻA ʻĒpalahame ko eni ko ē naʻe tauhi ʻotua tamakua kimuʻa mo hono fāmili. Kuo lau ia ko e māʻoniʻoni, ʻio. Lau ko e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga naʻe kei tui taʻu ʻe 100. Fakakaukau ʻa e tangata ʻoku faingataʻa. Ko e 100 ē, pea 90 ʻa Sela. Ka naʻe kei fakaʻatā pē ʻe he ʻOtua. Tāpuakiʻi hona manava. Lau ko e māʻoniʻoni. Taimi lahi tau sio lalo kiate kitautolu, tau pehē, ʻō, ʻoku feʻunga pē mo e kiʻi lotu vaivai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e lotu vaivai he muimui. ʻA ia lotu ke mālohi. Lave ki ai ē. ʻA ia mālohi, ko e loto vaivai ke hā. Ko e ʻOtua mālohi ʻoku tau tauhi. Ko ia pea ko hono ʻuhinga ʻikai ke fanongo mai te nau sai pē ke ʻave ki hē ke ne fai ē. ʻIkai ʻaupito. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻo e ʻOtua mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi e tokotaha kotoa pē ʻoku mānava. Kapau pē ʻoku ʻikai ke toe mānava, tau ʻi ai pē hoʻo moʻoni. ʻOku tau kei mānava kotoa pē. ʻOfa ʻa e ʻOtua. Naʻa ne ʻosi fakaʻatā mai meʻaʻofa fungani ko eni kiate kitautolu. ʻOua naʻa tau hanga ʻo tuku hifo. ʻOua naʻa tau hanga ʻo fakafaingataʻaʻiaʻi ʻa e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi lelei. Ko e meʻa lelei ia maʻau. ʻOua te tau hanga ʻo fakasiʻisiʻi e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. He ko e ʻOtua lahi. Tau hiva ko e ʻOtua lahi. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau hanga ʻo fakasiʻisiʻi hotau loto mo ʻetau fakakaukau. ʻAi e tui ke lahi. ʻAi e tui ke pau. Talamai ko e ʻuluaki fuofua tui eni. Naʻe tui ki he palōmesi ʻa e ʻOtua, ko e tui ʻa ʻĒpalahame. Haleluia. Fakakaukau ange ki he hisitōlia, pea mo e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke lava e tangata ʻo fakakaukau naʻa ne anga fēfē ke connect. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku angatonu. ʻOtua ia ʻoku fai meʻa fakaofo ʻi ha moʻui ʻoku fakaʻatā moʻoni kiate ia. Ko e hā e meʻa ʻoku taʻofi kitautolu mei heʻetau ikunaʻi e puleʻanga ko ē? ʻA e puleʻanga ko ē kuo ʻosi ofi. Ē? Ko e hā e palopalema? Talamai naʻe toe fakamahino ange ʻe Sihova kia ʻĒpalahame. ʻIo, moʻoni ko hoʻo tui ʻĒpalahame, ʻoku lau ai koe ko e māʻoniʻoni. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe, ko au, ko au ai pē. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo aʻu ki ha taimi kuo tau toʻo ʻe kitautolu e langilangi ʻoku totonu ke toe fakafoki pē ia maʻana. Ko e moʻui ia, ko e moʻui ia naʻe ʻi ai. Tuʻu pē ʻo ʻalu. He kuo ʻosi maau e feituʻu ia ko ē ke ʻoatu. Tuʻu pē ʻo ʻalu. Ko e ʻalu ia ʻi he tui. Lea Fakatātā vahe hono 13, ko e veesi hono 6. Ko e faitotonu ʻoku ne maluʻi ʻa e laka haohaoa. Righteousness guards the man of integrity, but wickedness overthrows the sinner. Ko e faitotonu ʻoku ne maluʻi ʻa e laka haohaoa, ka ʻoku tulaki hifo ʻe he kovi ʻa ia ʻoku angahala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Talamai, hanga ʻe he angatonu ʻo ʻomai ʻa e māʻoniʻoni ʻo fokotuʻu ko ʻene tangata leʻo. Hangē ko e kau security ko eni. Leʻo holo he kalapu mo e ngaahi feituʻu ko ē fakapuleʻanga. Ko e angatonu, vakai ki he mālohi ʻoku maʻu ʻe he angatonu. Ko e blameless. ʻIkai ke ʻilo ha ʻila pe mele ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻiloʻi ha kākā, meʻa fakaʻotua mate ʻi he moʻui ʻa e tangata angatonu. Talamai fekauʻi ʻe he angatonu ia e māʻoniʻoni ke haʻu ʻo tuʻu ʻo hoko ko e tokotaha leʻo. Haleluia. Talamai ko e māʻoniʻoni ʻoku lea maʻu pē ʻi he moʻoni. Always speaks the truth. ʻOku ne lea maʻu ai pē ʻi he moʻoni. ʻOku ne ʻiloʻi, ko ia ʻoku ne lea ʻaki, kuo pau pē ke toe foki mai ia kiate ia. Meʻa ko ē te tau tō, ko ia pē te tau utu. Kapau te tau tō e fakatuʻupiko, te tau utu pē kitautolu e fakatuʻupiko. Ka ko hono ʻuhinga he ko e ʻOtua faitotonu ia. Kuo pau ai pē ia ke faitotonu he taimi kotoa pē. He ko hono ʻulungaanga ia. Fika ua, melino. Loma vahe 5 ko e veesi hono ʻuluaki. Te u fale. Ko ia, ʻi he fakatonuhiaʻi ʻa kitautolu ʻe he tui, ʻoku tau melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻOtua ia naʻe tuʻu vahaʻa. Fekauʻi hono ʻAlo. ʻOmai ia ke hoko. Lava hotau fakamelino. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Wow. Ko e foʻi vā naʻe faingataʻa ʻaupito. He ko ko hono ʻuhinga he ko e angahala kitautolu. Ke tau hanga ki he māʻoniʻoni. Ka naʻe toe ʻi ai pē founga ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi he ko e ʻOtua. Pea ʻoku lahi ʻa ʻene founga kiate kitautolu. Tau melinoʻanga ia mo e ʻOtua, ne ʻosi hanga ʻo fakaleleiʻi ʻa e vā ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke tau toe hoko ko e fakafili. He ko kitautolu kimuʻa naʻa tau fakafili ki he ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻoku toe nofo ke fakafili ki he ʻOtua ʻi he moʻui ʻaho. ʻIkai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau hoko kotoa pē ko e fakalelei. He kuo ʻosi fakaleleiʻi hotau vā mo e ʻOtua ko ʻetau Tamai ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakaafeʻi kitautolu ki hono puleʻanga. Ko e puleʻanga ʻo e melino. Ē? Ko e puleʻanga ia ʻoku tau fakaʻamu. Puleʻanga ʻoku tuku ai ʻetau fakatetuʻa, mo ʻetau fakaʻamu, mo ʻetau naʻinaʻi. He kuo tau foʻi kitautolu, he tau foʻi kitautolu he fekuki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e māmani ko eni. Tau fiemaʻu kitautolu ke tau ʻi he puleʻanga melino ʻo Kalaisi ia ʻoku pule. Filipai vahe 4 ko e veesi hono 7, talamai ai: Pea ko e melino ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku lahi hake ʻi he faʻa ʻiloa, te ne maluʻi homou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e melino ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e melino ia ʻoku tau maʻu ʻi māmani. Ko e melino ʻa māmani, te tau melino he ʻaho ni, te tau tau ʻapongipongi. Te tau fekeʻikeʻi he ʻaho ni, te tau nonga ʻapongipongi. Pea te tau toe fai e meʻa ʻe toe kovi ange ia ʻi he ʻaho hoko mai. Ko e melino ia ʻa māmani. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko ʻetau maʻu e melino ʻa Kalaisi. He ʻoku ʻikai ke toe fakatataua ia mo ha toe melino. Ko e hā nai e meʻa ʻoku kei hohaʻa tuʻu ai hotau loto mo hotau meʻa? ʻOku ʻikai ke lava ke tau maʻu ai e melino ʻa Kalaisi. Maʻu ʻeta tui pea mo e falala ʻOtua ko hono ʻuhinga pē ko ʻetau melino. ʻOku tau toki hanga fakatokangaʻi. Aʻu mai ki he taimi, ē? We come to a stage in our life that we realize we need to make peace with God. Foʻi meʻa ia naʻe totonu ʻaupito pē ia ke fai. Ka ko hono ʻuhinga he naʻe ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻe kitautolu. Naʻa tau hanganoa kitautolu he ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia pea ʻikai ke mahuʻinga ʻi he moʻui ko eni. Ka naʻe fiemaʻu ia ke fai hotau fakalelei. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hifo mai ai ʻa Kalaisi mo ʻene melino. Hā e meʻa ʻoku ne ʻomai ai? Ko e fakafiemālie, pea ʻoku ne toe fakalotolahiʻi kitautolu. Lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fehangahangai mo ia he ʻaho ko eni ʻoku ne hanga ʻo holoki ki lalo ʻetau falala, pea mo hotau ivi, mo hotau mālohi. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e taimi ni ʻoku tau fakakaukau, tau ukuta kotoa pē ʻi hotau sino ko eni, ka ko e meʻa vaivai pē hotau sino. Fiemaʻu he ʻOtua ke ʻange kotoa ki ai. He ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻilo. Taimi ʻoku tau mohe ai, ʻoku kei maluʻi pē kitautolu, ʻoku kei fakaivia pē kitautolu. ʻOku tau kei maʻu pē ʻa e mohe nonga, mo fiemālie, ʻoku ʻikai ke tau hangē ko e mohe ʻa e faʻahinga. Teketeka holo, ko e mataka ʻoku teketeka holo, ʻoku ʻikai ke lava ia. ʻIkai ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku fakakaukau, ko e kuikui e mata mahino ko e mohe. Teketeka holo. ʻIkai ke lava. Mohe ʻi he ʻOtua ko e mohe ʻi he nonga, ka ko e fiemālie. Ko e fiemālie. Mohe, ē? Kolose, vahe hono ʻuluaki, ko e veesi hono 20. Pea ʻi he fakamelino ʻaki hono taʻataʻa, ʻi hono tutuki ki he ʻakau, ke fakaleleiʻi ai e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia. Naʻa ʻoku ʻikai ko e fakaleleiʻi kitautolu ia ke tau lelei pē kitautolu, ka ke tau nofo ai. ʻIkai, ko e fakaleleiʻi kitautolu maʻana. Ē? He kapau te tau nofo pē kitautolu, tau lelei, ʻe kovi kitautolu ia he taimi. Ē, ka ʻikai ke tuai mai, pe vave mai, kuo pau pē ke tau toe fou tautolu he kovi. Talamai, ko hono fakaleleiʻi pē kitautolu, pea ʻave leva ki ai. He ko hono ʻuhinga he ko e lelei moʻoni ia. ʻĒmeni. Pea ko ʻetau lelei pē ʻi heʻetau nofo he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. talamai heni, ko e foʻi poini ʻoku hanga heni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga heni, he kuo ʻosi fakamoʻui ʻe Kalaisi ʻa e kakai kotoa pē ʻi heʻene pekia. Manatuʻi, ʻikai. Naʻe pekia pē ʻa Kalaisi ia kiate kinautolu naʻe ʻosi hanga ʻo fai ko ʻenau fakamelino. He ko e pekia ʻa Kalaisi kiate kinautolu naʻa nau maʻu ʻa e tui. Ē. Ka ko ʻene pekia ʻi he kolosi naʻa ne fakafaingofuaʻi ʻe ia ʻa e melino ke hoko mai ai ʻo ngāue ʻi he vā ʻo e ʻOtua mo e tangata. Ē. Ko e foʻi mālohi ia ko ē naʻa tau fiemaʻu ʻe kitautolu ke fai fakamelino. Ko e fakaʻatā he ʻOtua ke hoko mai ʻo ngāue ʻi hotau vā he lava tau. Kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui. ʻOku ou fakaʻamu pē ke vave mai. He ʻoku ofi ʻa e puleʻanga. ʻĒmeni. ʻOku ou fakaʻamu. Pe ko e ʻaho ni. ʻOku faingamālie. Kapau te ke tali ʻa Sīsū ʻi he ʻaho ni. ʻAtā e ʻōlita kiate koe he ʻosi e malanga ko ē. Ke ke tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻEiki mo ho Fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha matapā ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga feituʻu ia. Pe ko ha toe founga ke tau ʻalu ʻo maʻu e puleʻanga ko eni ʻoku ofi mai ʻiate kitautolu. Ka ko ʻetau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hoko ia ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku malangaʻi ai ʻa e ongoongolelei. Ē? Ko e ongoongolelei ia ʻo Sīsū Kalaisi ke malangaʻi. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e melino. Fika tolu, fakaʻosi. Ko e fiefia. ʻĪsaia vahe 51, veesi hono 11 pea fale. Ko ia ʻe toe foki mai ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe Sihova, pea haʻu ʻo hiva ki Saione, pea ʻe ʻi honau ʻulu ʻa e fiefia ʻo taʻengata. The ransom of the Lord will return. They will enter Zion with singing everlasting joy. Ko e fiefia ʻo taʻengata will crown their heads. Gladness and joy will overtake them, and sorrow and sighing will flee away. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kakai kuo ʻosi huhuʻi, te nau haʻu mo e hiva, hū pea mo e fakafetaʻi. Haleluia. Ko e fiefia ia. Tau fiefia tautolu he malaʻe vaʻinga mo e meʻa, ko e ʻosi pē foʻi keimi, foʻi tau ko ia ʻosi pē, ʻosi pē. Ko e fiefia ʻoku ʻuhinga ko ē heni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻosi ia pea ko e ngata e fiefia. Kapau he ʻikai ke tau hiva, ʻoku hiva pē hotau laumālie ʻi loto. Haleluia. Ko e fakafetaʻi. Ē, hangē ko e kau hiva, mo e hiva pē ke fakafetaʻi, mo fakalangilangiʻi ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Talamai hangē ʻe tofu pē ʻa ʻenau hiva fiefia ko eni, ko e foki ko ia ʻa ʻIsileli mei Pāpilone. Talamai, ko e taimi ko ē naʻe foki ai ko ē mei ʻIsipite, naʻe tuli mui ʻa Felo ia. Naʻa nau ʻalu pē kinautolu, nau pehē ko tauʻatāina, mo nau toe sio pē ki, naʻe kei tuli mui. Talamai, ko e haʻu ko ē mei Pāpilone, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha kau tuli mui ia. Naʻe ʻikai ke toe ha fili ia ke nau tuli mui. Pea naʻa nau hiva. Naʻa nau hiva he fakafetaʻi. Hiva he fakafetaʻi mo e fiefia mo e nēkeneka. He ʻoku nau ʻilo, ʻoku nau ʻalu ki ʻapi. Ko e fononga ki he puleʻanga ʻoku ofi mai he ʻaho ko eni kiate kitautolu. Ko e puleʻanga eni naʻe teuteuʻi moʻou, moʻou. Puleʻanga ko ia. Ka ko hono finangalo ia ke tau maʻu e puleʻanga. Taau ke tau fiefia, taau ke tau nēkeneka. Pea ke hiki ʻa hono huafa ke maʻu e ʻOtua. He taau pē mo ia ke ne maʻu e fakafetaʻi mo e fakamālō. Kole ke mou meʻa ki ʻolunga. Hepelū vahe hono 12, fakaʻosi ʻaki ē. Veesi hono 28 pē. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe. Ko ia ke tau maʻu e puleʻanga ʻe ʻikai faʻa luluʻi. Ko e puleʻanga ia, he ʻikai ke malava e mofuike ia mo e faʻahinga meʻa ke luluʻi e puleʻanga ko ia. ʻIkai ʻaupito. Lava mofuike ia luluʻi ʻa māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai. He ʻikai ke ne lava ia luluʻi ʻa e puleʻanga ko eni. Ke tau kuku maʻu ʻa e ʻofa. Ko e meʻa ia ke tau kuku maʻu, siasi, fale ʻo e Tamai. Kuku maʻu ʻa e ʻofa. Ke tauhi ʻaki ʻa e ʻOtua ke ʻaonga ʻo taau ʻi he fakaʻapaʻapa pea mo e manavahē. ʻI he veesi hono ʻuluaki pē. Pea ko ia, ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ki he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi. Ke tau siʻaki foki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai. Pea tau feleleʻi ʻi he fakakukafi ʻa e fakapuepue kuo tofa ʻi hotau ʻao. Fakatokangaʻi ʻa e veesi ko eni, ʻoku tala mai, ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ʻoku nau kaila mai. Fale Tamai. ʻOua. ʻOua ʻe fiu he taimi ni. ʻOku mau tuʻu, nau ʻosi muʻomuʻa kinautolu. Tali mai. ʻOua te mou fiu. ʻOua ʻe fiu he ʻaho ni. ʻOua te ke foʻi he meʻa ʻoku ke fou atu ai he ʻaho ni. ʻOua te ke foʻi he Kōviti mo e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. ʻOua te mou fiu. He ʻoku mau tuʻu heni ʻo fakaʻaiʻai atu kimoutolu. ʻAlu pē. Laka pē ki muʻa. ʻOua ʻe tuʻu, ʻoua ʻe mālōlō. Laka pē. Laka pē. He ʻoku mau tuʻu atu ʻo poupouʻi kimoutolu. ʻIo. ʻOku ʻi ai e tamai mo e faʻē, ʻoku ʻi ai e kaungā fononga ʻoku nau muʻa atu. ʻOku nau tali mai he ʻapi ko ia. Nau teke mai kitautolu, fakaʻaiʻai kitautolu, ke tau lala. ʻOua te foʻi. Ka ʻoua te tau fiu. Fakaʻamu ke ne ʻai hua mai hiva ko eni, himi ko eni. Naʻa ke tau fakaʻosi ʻaki. Hua mai Nela e Maranata. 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 Mapuleʻanga. Mālō. mau ʻi ai. Ka ke mau tokanga he kuo ofi e puleʻanga. ʻO teuteu ko kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau lolo atu ʻemau moʻui kiate koe, ko e ʻaho ni mo ho siasi. ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne kei fakafonu pē ʻemau moʻui, kei fakaivia pē kimautolu, fakamālohiʻi kimautolu, ʻe fakapotoʻi kimautolu ʻe Tamai. Ke mau ʻilo kuo ofi ʻa e ʻaho ia. ʻE ʻikai ke fai ia ki he taimi ʻa e tangata, ʻe fai ia ki he taimi ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakamālō ai ʻEiki ko hoʻo toe fakamanatu mai ho folofola he ʻaho ko eni ʻe Tamai. Pea mau fakamālō ko hoʻo faitotonu. ʻEiki, ʻoku mau tuʻu ʻi ho ʻao ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e moʻui ʻa e tokotaha. Ke ʻafioʻi ʻa kinautolu ʻoku nau moʻua he ngaahi mahaki fakaesino. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa kinautolu ʻEiki ʻoku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu fakapaʻanga. ʻIo, ngaahi fiemaʻu fakafāmili. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau fakafetaʻi. He ʻoku mau hanga atu kiate koe, ko koe ʻOtua ʻoku ke fakaai. Pea mau fakamālō ʻEiki ko e tokoni pea mo e tāpuaki ʻoku mau ʻinasi ai. He ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻAfiona. Ka ko e hono ʻuhinga pē ko e lahi ʻa hoʻo ʻofa. ʻOku mau ʻinasi ai ʻe Tamai. Tāpuekina mai ho siasi ʻe Tamai. Pea tuku e folofola ke nofo ia ʻi loto ʻiate kimautolu. ʻAmanaki ke mau mātuku atu ʻo fononga ki homau ʻapi takitaha ʻEiki Sīsū. ʻOua muʻa ʻEiki, ʻoua naʻa ke liʻaki, pea ʻoua naʻa ke siʻaki kimautolu ʻe Tamai. Ka ke toe fakaofiʻi mai pē kimautolu ʻe Tamai. Fai ai homau ngaohi. Ke fai ai homau fakamāʻoniʻoni. Ke mau hoa pea mo tau, pea mo e puleʻanga ʻoku ʻosi hanga ʻo teuteu mo kimautolu. ʻEiki, tāpuekina mai ʻa kimautolu. Maluʻi ʻa ʻemau moʻui he ʻamanaki ke mau fononga ki homau ngaahi ʻapi takitaha. Fakakakato ʻa e ngaahi meʻa naʻe tonu ke hū atu ai. ʻA e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he houa ko eni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen. ʻApikina kimoutolu ʻEiki. Mālō ʻaupito.